A los pies de un Buda sonriente, Esther Seligson. Vengo de un largo trayecto de abandonos. No soy la única, lo sé, no lo presumo. Pero son mis pies, los míos, quienes recorren y recorrieron el camino, mis pies y no otros. Mi cansancio y fatiga, intemperie de abrazos, sin consuelo, ensimismada. No el suelo bajo los pies, sino mis pies sobre la tierra, inaudita intromisión, imposible contacto. Con todo y tanto andar, de paso y paso a paso, los pies que no vuelan, los pies torcidos, la cuesta arriba, el bordón quebrado, quebrantado apoyo, mis pies cautivos sin alas, sin compañeros de destino, largo viaje de abandonos, los míos, imagen y semejanza de un olvidado ritmo, eterno partir y partirse, el talón, el empeine, la planta, la huella, el tiempo todo lo borra, dicen, sin empacho, los sedentarios, ajenos a la herida, la magulladura, el tránsito descalzo, andar sin artificios, peregrino a Compostela, daba igual la dirección, pues todo fue signo, itinerario sin trazo, que los pies me lleven, dije, donde esté mi alma. Ningún fuego consumió, sin embargo, tanta pisada. En las hogueras, para alumbrar la ruta, ninguna lágrima tampoco la secó. Todo ahora quedaría como un andar en sueños. Salvo por las cicatrices y una contumaz renquera. Mas no existe viaje de ida y vuelta, pues no hay retorno, sino a lo que ya no está. Y los pies, ingenuo de mí, van anclados al sacro, y este a la columna. Hay clavículas, un cerebro, y en el vamos va implícita la cadera, divino condicionamiento. El libre albedrío falla, cojea, los mapas mienten. El cuerpo hierra entre la cruz del sur y cualquier veleta. A la intemperie, solo estrellas, no existen brújulas. Una voz me había dicho, prosigue, derrama las semillas sin mirar detrás, los surcos donde caiga, si será árbol o matojo, no te importe, también los vientos tropiezan, el mar encalla. Creí, sí, a pie juntillas, y proseguí, y todo se fue para siempre. No. Nunca se desaparece nada. Prosigue, dijo otra voz. Derrama las semillas y mas yo, tan detrás, perdí, que los surcos perdida, bajé el cerrado, lo mató, lastrado el cano cañar, porte, como reo pica también piedra. Los vientos tropiezan. Nadie vino a resarcir. El calla. Solo me cansé. Creí, sí, se cansó la piedra en el crepúsculo. Y rotó, proseguí, y rotó, todo se fue para siempre. Llevó consigo, no, alborotada, nunca se desaparece nada. Ni siquiera sé si sufrimos, derrama las o bajamos, mirar, a gritar, los surcos que viva donde caiga la sabiduría, si será algo que no antojo, no nosotros, soporte, escribir también los vientos tropiezan, a tus pies el mar calla, y lanzó mis tobillos, creí, sí, amorosamente, junterías, prisioneros de procesión fugaz, y todo se fue para siempre, la primavera eterna, reverdecía y se desaparece, nada sigue, dijo, la que arruinaron las semillas sin mirar, y detrás, pagamos
del los surcos donde caiga, si será árbol o matón, efímera ofrenda, no te importe. Ay, los tobillos, también los vientos tropiezan, de sobrevivencia, el mar encalla, no otro, sino es creí, cuchillo sí, tenaz, a mis antillas, a la tierra del cuerpo, y todo se fue sellos que el tiempo va rompiendo, y nuestro mirar, ciego, no advierte, pájaro invisible la tristeza, transparenta sus alas, vuelo sin destinatario, coqueteo con el abismo, pies al borde, brazos en alto, por ver si a la grulla la empuja una tempestad, mi voz se traga la distancia, y el om, rebota mudo, y la infinita blancura del silencio, así que mejor me siento a contemplar el horizonte, a esperar que serenen las furias, tanta indigestión de rabias, herida errante, el olvido no existe. Vuelve sobre tus pasos, retorna. Escuché como si me enviaran a Nínive, ahí, al pie de los farallones, en Cabo de Roca. Saltar sugería la intención, no poner pies en polvorosa, ¿para qué si no habría escapatoria? Pensé, y algo se quebró, terminó por ceder. ¿A qué adelantar la hora de partida si nada abolirá el espacio entre las vías del tren? Thank you.